Bawipa ṭha. Zungzal in Bawipa ṭha tuk hringhran tu chun chun i tlak zong kan luhchuahnak cio ah kan ṭuannak cio ah a kan huhphenh a kan zohkhenh a kan kilven i tuzan ah amah hmaika kunṭinak caan ṭha thangṭhatṭinak caan ṭha a hmaika kan duh vialte chimṭi khawhnak caan ṭha le a bia zong i hrawm khawhnak caan ṭha a kan petu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Online an rak kan pumpi ti zong kan thei. Bawi Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Hika hmun ah zahan a ra lomi vialte zong hika hin nan kut kan tlaih hna i hi tluk i rianṭuannak ram, retheihnak ram ah biakinn khat deng ti awk in nan rak chuahmi zeitluk in dah ṭamnak halnak nan ngeihmi ti ka hmuh tikah hin Bawipa aa lawm hrimhrim lai ti zong hi ka zumh i tuzan zongah Pathian pennak chungah a nungmi Khrihfa innchungkhar kan si lai timi lungthin put te he Pathian bia relṭi theiṭi ṭhan hna u law. Tuzan ah a thar in i ruat ṭhan dingin ka rak i thimmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kong kha a si. Matthai thawngṭha dal ruknak caang kua in Matthai thawngṭha dal ruknak caang kua in caang 15 tiang kha kan hun rel ṭi hna lai. Matthai thawngṭha dal ruknak caang kua in caang 15 tiang kha ka van rel lai. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Nifate kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve ko. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Miṭhalopa sin khan him tein kan kham tuah. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih an ngaithiam an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaithiam ve hna lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi a zumtu a zultu a simi hna nih hitihin thla nan cam awk a si tiah a rak kan cawnpiakmi kha a si. Zahan ah Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa i a pennak bawi bawi a sinak cu bawi a sinak cu zeizong vialte cungah hin a si ti kha zeizong vialte cungah hin siangpahrang a si. Na cungah hin siangpahrang a si. Na ṭihzah na upat tukmi na rianṭuannak na boss pa cung zongah siangpahrang a si ko. Na ṭih ngaimi na nupi cung zongah siangpahrang a si. Kan i nek ngaimi pa cung zongah siangpahrang a si. Zeizong vialte cung i siangpahrang a si timi kha kan hmuh. Cu cu zeizong vialte cung lawng hmanh si loin chan vialte tiang a hmunmi a pennak a si, bawi a sinak kha kan hmuh. Cu chungah cun a nung vemi kan si tikah hi tluk i a lianngan tukmi a pennak, hi tluk i a lianngan tukmi a bawi, bawi a sinak hi nan chungah a um a ti tikah khin nan chungah a um a ti tikah hin khuaruahhar taktak khi a rak si. An khuaruah a har tuk i an rak cohlang bak lo. An i fiang kho lo. Cun a vun chap rihmi hna cu biathli tete kha a chimh hna, bianabia a chimh hna i cu hngalh khawhnak te zong cu pek nan si ti si ṭhan. An sining a chimh hna tikah an khuaruah a har taktak, a zum in an rak zum kho lo. Cu pennak chung ah cun luh balte a hau ti kha a vun chimh ṭhan hna. Zeidah a si hnga ti an khuaruahhar taktak kha a si. Zahan ah kan i ruah hna bantukin bianabia tete kha a chimh hna. Tlawmpal ka vun nolh ṭhan lai. Anṭamci bianabia ti bantuk thlaici anṭamci a hme tukmi anṭamci cun thilnu thilnu bianabia ti bantuk kha a pek hna i cu chungin anṭamci te cu a lo i anṭam kung ah aa canmi Thilnu cu a lo i changreu thawthaw aa canmi kha bantuk pennak uknak chungah cun mah kha a lo i Mi ca i nun timi nun kha va um ti kha rak cawnpiak hna. Belh kung rawl kung in a rak cawnpiak hna. Cu chungah belh cu zohkhenh hau loin an ṭhang thluahmah. Sihmanhsehlaw rawl kung cu he ti zohkhenh zongah khan an ṭhan a har tuk ning. A caan a cu a ti tikah cun belh le rawl kha cu ṭhen an si ti kha a rak chimh hna. Caan kong kha a rak chimh hna. Hngah a hauhnak kong, hngah a hauhnak kong. Zei ruangah dah nihin ah hin hi tluk in thla ka cam i hi tluk in ka hal i ka nawlmi hi a tin lo timi zeihmanh sersiam hau loin mi ṭhalo hna he ti an ṭhanmi kong ah khuaruahhar hlah u. Kha kong i a khuaruahharmi hna kha cu an hruh kha a si ee ti. Kha bantukin caan kong kha a chimh hna. Rothil kong, lungvar kong kha a chimh hna. Cu cungah lawmhnak taktak a umnak, nun siannak, zeizong vialte kaltak in kha rothil a ṭhatnak a hmumi nih an i laknak kha a chimh hna. Cucun Bawipa thlacamnak zong kha a vun chim chih hna i cucu te cu tuzan ah hin kan vun lak ṭhan hna lai, kan vun char ṭhan hna lai. Bawipa thlacamnak cu nifatin ti awk in kan cammi kha a si. Kan hngalh tukmi kha a si ko, kan tuahmi kha a si, kan fale zong kan cawnpiakmi hna a si. Bawipa thlacamnak kong ah hin zeitindah cu Pathian pennak cu a tlun timi kong kha zeitindah a tlun timi kong kha fiang khun in fiang bik zong i a cawn a kan cawnpiaknak kha a si. A kan haltermi te hi vancung khua i ummi kan pa thangṭhatnak nih khan haltermi thil khi kanmah lei nifatin kan nunnak hin zoh hna usih law zeitluk in dah kan hal hna timi khi kan halmi hi a tam taktak. A chel ahcun kan halmi a tam tuk tikah khin kan hal tuknak ah a kan pek ṭhan hmanh ah khin hal le hal lo kan thei ti lo i zeitindah kan hmuh ti ah khin kan khuaruah a har. Kan halmi hi a tam taktak i nifatin Pathian pennak chungah a nungmi a fale nih zei khi dah nan hal awk a si timi te kha a pennak chung i ummi hna nih hal awk a kan cawnpiak. Nifa tein kan herhmi rawl cu nihin zong ah hin kan pe timi kha hal u ti si ko. Nifa tein herhmi rawl hal te khi a kan fial. Zohhmanh u law herhmi te hal khi minung nih hin kan nunnak ah kan herhmi zeidah a si timi hi caan tampi ahcun kan tlolh. Tikah a phunphun khi kan hal i kan re a thei tuk. Kan chimnak hmanh ah hin kan re a thei, kan thap ah. Bawipa nih ka zaangfah i ka luhchuahnak, ka ṭhutdirnak hin hawikom ṭha tete hi a rak ka pek. Ka hawinu pakhat hi dawr i kan kal ṭi ah thil pakhat te ka duh i ka vun zoh ah khin makha kha na duhmi ma a si na herhmi ti khin a ka hal. Ka ruah ṭhan tikah hin ah ka duhmi a si ti khi ka vun i fiang. Kha na herhmi a si lo ahcun caw hlah a ka ti. Khua ka ruat, ka duhnak nih khan a ka tei, asinain ka herhmi cu a si fawn lo. Ah, a hmaan tuk ka ti, ka kir, ka kir khi a um. Khi, khi zawn ah khin Bawipa nih a tharen a ka cawnpiak. Kan herhmi thil taktak hi zeidah a si timi kha mihi ka herh, mihi ka herh, mihi ka herh kan timi khi a rak si lo ning, kan duhmi tu a rak si ning kha Pathian pennak chungah a nungmi, Pathian pennak an chungah a nungmi hna nun ahcun an herhmi kha an i hngalh awk a si ti kha Bawipa nih a rak kan cawnpiakmi kha a si. Nan herhmi kha nihin i nan herhmi ti kha si ko. Cucu kan pe tuah tiah nan hal lai ti. Kan herhmi kan hal lo ruangah hin herhmi te hal awk kan kan hngalh lo ruang herhmi hal kan thiam lo ruangah zeitluk in dah kan nunnak ah buai timi hi nihin i kan tonmi hi si ko. Kan ton cuahmah mi kha an si. Kan chuahkehnak hmun le hma te kha hei ruat ṭhan cio hna u law, hei zoh hna u law. Nifatin kan nunnak ah kan herhmi rawl kan pe tiah hal kan rak thiam lo ruangah kan herhmi rawl hmanh kha kan i hmuh khawh na lo ruangah nihin ah hika hi kan rak phan hna. Kan hmu kho ti lo, kan khim ti hna lo, nun menmen kha a si cang. Kan ṭam kan hal caan a um. Cu ruangah kan herhmi le kan duhmi kha kan thleidang thiam ti lo i cu kan herhmi cu kan cozah nih an kan pe lo, cu kan herh kan duhmi cu cu kan herhmi cu kan nu le kan pa nih an kan pe lo, nu le pa sual kan i phaw hna, sifak tuk in nan kan ṭhanpi, kan cozah nih pakhat hnu pakhat sual kan i phaw hna dong ti lo. Cu kan herhmi te hal kan rak hngalh lo ruangah cun phun tam tuk kha kan ton hna i hmun zakip kha kan rak phan hna. Lih kan chim thluahmah hna. Kan si lo ning pipi in kan rak nung hna. Kan min te hna kan rak i hlen hna. Kan chuah kum te hna kan i hlen hna. Kan chuah ni kan chuah thla te hna kan i hlen hna. Hlennak chungah khan pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat kan rak kan rak kal hna i kan celh lo tiang in khan kan rak hlen hna. A fak taktak. A fak taktak mi chungah khan ka rak nung hna. Herhmi hal te kha kan rak thiam lo ruangah kan rak hngalh lo ruangah kha sining kha kan rak phan ko hna. Cu ruangah a pennak chung i a nungmi nan chungah a pennak nungmi nih nan herhmi te hi hal u ti kha herhmi te hal kha a kan cawnpiak. Cucaah cun nihin ni ah hin kan sining kan i hngalh i Bawipa nih a kan zaangfah i a bia a kan thlah ṭhan i a kan pek ṭhan tikah hin kan herhmi te a hal kha cawnpiak ding kha cawn ding kha Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Cucu a pennak zeitindah a rak kan phor a rak lunpi timi kha thaizing ah kiptu ah kan van i ruah ṭhan hna lai. A kan cawnpiak cang tikah hin kan herhmi thil hi zeidah a si timi te kha innchungkhar khar hrimhrim hin hal a herhmi kha si cang. A hmasa bik i bu kan khin i rawl kan chuan sin khin Bawipa nih hin a kan herhmi hi zeidah a si? Kei cu khua caan ah hin facang hi ka zoh hi kaa lawm taktak. Facang thim hau ti lomi Bawipa nih a kan pekmi. Thim hau lo facang ah kan pekmi, kan chuan khawhmi te. Nikhat ah tun zakhat na ngeih zongah nikhat in a ei khawhmi te khi cu pawng khat khi si ko lai. Bawipa nih hin a ka herhmi thil te na ka pek caan kaa lawm tuk timi te kha kan cawnpiakmi kha rak si. Dawr an kal na hmuhmi thil ṭha ṭha tampi ko lai. Ka herhmi thil te zeidah a si? Ka herhmi nih hin ah ka herhmi kha ka pe tuah timi kha rak hal u law ti. Cu bantuk nun ah cun lungthin kha dam tuk. Lungthin kha a dam tuk i nun kha a dam tuk i na chunglei ah khan hnangam daihnak kha um lai i nikhat nikhat kha lawmhnak na khat ko lai. Cucu a kan cawnpiakmi kha a si. Nihin ah hin kan herhmi kha kan pe tuah. Kan herhmi kha kan pe tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve ko tiah nan hal lai ti si. Ṭhatlonak kong ah hin thlacam u a ti. Ṭhatlonak nan tonmi kong ah hin thlacam u. Ṭhatlonak zahan nih kan chimmi kha si ko. Nifatin kan nunnak ah hin ṭhatlonak hi minung nih kan rak ton. Kanmah zong nih kan tuah i a tuahmi hna zong kha kan ton hna. Hi ṭhatlonak kong te ah hin thlacam u a ti. Mah khi mi ṭhalo a si, mah khi mi ṭhalo nu a si, mi ṭhalo pa a si. Khua caan ahcun kan fale hmenh khi kan chung i a chuakmi te kan fale hmenh khi kan nunnak tluk in pei kan dawt hna kan timi fale hmenh khi mi ṭhalo nu mi ṭhalo pa kan timi hna khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih khat ti khan ti ding a si lo kha. Mi ṭhalo hna kong ah hin ṭhatlonak nan hmuhmi kong ah hin thlacam ko u timi te kha a rak kan cawnpiak. Sual kan i phawtmi, sual kan i phawtmi sin khin nanmah zong kha sual phawt nan si ve cang ti kha i hngal u ti kha si ko. Ṭhatlonak nan hmuhmi nan ngaihthiam hna lo ah khin nannih zong ngaihthiam nan si ve lo khah timi ralrin peknak te kha va si. Ṭhatlonak kong ah khan ngaihthiamnak a baumi nan si ahcun hi zawn ah hin ngaihthiamnak kha kan chunglei bak khan a chuah ding kha a si cang. Nan chungah a ummi thil kha nan chungah a ummi thil a si ko caah khan tuah khawh lomi thil an si lo i chuahter ve ṭhan ding. Ṭhatlonak a tuahmi kan ngaihthiam hna bang hin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ko. Cucun pei tukforhnak cu na cungah cun a tlun cu ti. Tukforhnak chungah kan phakter hlah ti kha va hal u a ti. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Nifatin kan nunnak ah a hmasa bik ah tukforhnak kan tonnak hmun hi kanmah hin a si ko. Kanmah bak khan a si. Cu ruangah nangmah nih khan ṭhatlonak na tonmi kong ah khan thla cam law na innchungkhar i na tonmi kha a si lai. Cu tukforhnak cungin himte kan um khawhnak bik a kan tukforhtu kha nan hngalh a hau a ti. Hodah a si a vun pe ṭhan. Miṭhalo pa, miṭhalo pa chung hin him, himnak halu a ti, himnak. Miṭhalo sin khan him tein kan khamh tuah. Miṭhalo pa timi hi a hman ṭheo i mihi pa ca hin ngaihchiat awk ngaingai a si ka ti. Miṭhalo nu a ti bak lo hi. miṭhalo pa a ti tikah hin pa nih hin ralrin awk zong a herh taktak ti hin ka hmuh. Miṭhalo pa ti a chim chel. Nan ral khuachia a ti chel, nan ral Satan a ti chel tikah hin mahi a pa a rak si ko rua hi. Cu ruangah kan pale nih hihi lak a herhmi kha a rak si. Miṭhalo pa sinin tukforhnak hi khoika an dah a rat i tukforhnak hi zeitindah hi chung hin him tein kan umnak ding cu ṭhatlonak nan tonmi tete tukforhnak tete kha mah hi cu ka fanu a si, ka fa a ṭha lo, ka fa kan pa a si, ka nupi kan si kan ti sual a si ahcun kan dawt cukmakmi hna kha pat ṭhalo holh ṭhalo zong ti thluahmah khawh a si. Mah hihi ka dawt tukmi kan pa hi Satan nih pei miṭhalo pa nih pei a hman hi, ka dawt tukmi ka fa hi Satan nih pei a hman hi, miṭhalo pa nih pei a hman hi, innchungkhar in pei a hman cang hi timi kan hmuh khawh lo ah khan cun biafak fak zong han kan i ti ko hna lai, kan i ti thluahmah hna lai. Makha khan kan him ti lo, kan him ti lo. Himnak kha thap khan hnu thap khan a rak hrawh thluahmah cang. Cu chungin cu nan himnak hnga kha thlacam tuah u ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi a si. Nan ton cio lai, kan rak ton ciomi kha a si. Caan tampi ahcun ka innchungkhar kan siang hna lo. Zei ruangah dah innchungkhar sinin maw dawt bikmi kha kan si hna. Kan fale khi zoh hmanh hna lo, kan fale atu ah hin na fate kha na dawt bikmi kha pakhat khat nih miṭhalo nih vun zuan hnawh hna selaw zeitluk khin dah na va zuan ngam ve mu. Kan nunnak hi kan pek siang ko lai cu nu le pa nih cun kan ven ngam, kan ven ko hna lai. Kah khi aa timmi khi i tong u selaw kan hei kham ngam ko hna lai cu. Fa ngeimi nih kha khan kan hngalh khat tluk i kan dawtmi hna kha an si. Kha bantuk thengtheng te kha dawkaw a rak ngiar ve hna i a rak ral ve hna i minung nih kan herhmi le kan duhmi kan thleidan kar lo kar te ah khan dawkaw a rak kan ṭhuat i kan dawt tukmi hna sin te khan a rak kan ṭhuat i kan ruah lo ning pipi in hika hin kan ton ciomi lawng te a si ah khan a si caah keimah nih tampi chim a hau lomi a si. Keimah nih ka hmuh ka tonmi nakin a let tam tuk a zak khat i a tongmi lawng te khan an si. Fale kong ka chim zongah ka fale te tu kum 9 te kum 11 te an si tikah tu le fa a hmumi zong nan hmuh nan tonmi kha nan nunnak zat kha si ko cang, nan kum zat kha si cang. Hika tampi chim awk kha ka ngei lo. Nan tonmi cio chung khan zeitluk in dah ṭhatlonak hi khoika in dah aa thawk i miṭhalo kan timi hna khi aho khi dah miṭhalo kan ti hna i kha vialte tukforhnak chung i kan rak ummi ning lo cang lo pi kan rak nunnak kan sunghmi vialte kha khakha si lo. Bawi Jesuh Khrih nih tukforhnak kongah thla cam mu ti, miṭhalo pa sinin himnak ca khan thla cam u ti kha a rak kan cawnpiakmi kha a si. Ṭhatlonak, thil ṭhalo kan hmuh tikah khin, thil ṭhalo kan hmuh tikah hin zeitluk in dah ralrin lo maw ralring lo pi kan um karah a phunphun in kan tlolh timi te khi 1900 kan chuah hnupi kan lungfim hnupi ah hin Africa ram ah hin mangṭam a rak tlung. Mangṭam a rak tlung. Mangṭam a rak tlung i hi lio mangṭam hi a rak fak taktak, a rak fak taktak. Rawl ei lo ti ding lo mi ngakchia tete kha an nu le an pa nih an thih tak hna. Thih bawh i a rak ummi ngakchia tete kha an rak tam tuk. Hi lio ah hin hmanthlatu pa pakhat a rak um. Hmanthlatu pa a rak um i cuka hmun cun a rak kal. Cuka hmun cun a rak kal i kha bantuk thil kha a hmuh hna. A hmuh hna tikah khan ngakchia pa te ṭam hal tuk i a rak bokmi te khi va mi sa ei, mi sa ei a hmangmi va khi langta, langta nih a bawh lio kha a hmuh. Langta nih a bawh lio kha a hmuh tikah makha khate kha hmaan a thlak. Khika khin ngakchia pa te kha bok thih te kha hngak. Makha a thimi kha zeitik dah ka ei lai te langta pi nih khan a rak bawh ve. Kha hmanthlak te kha a rak thlak. A rak thlak i hmanthlak zuamnak khan a rak chuahpi. A rak chuahpi 1990 kum thum 90 kum li hrawng i hi lio atu nihin ni tiang ah hin hmanthla ti bantuk journalist ti bantuk pawl laksawng an pekmi hna khi um i cucu Pulitzer Prize an timi si. Kan fale nih a theimi zong nan um lai. Mah hmanthlatu pa cu Kevin Carter timi American pa a si. Mah cucu nih cun laksawng a rak hmuh. Laksawng a rak hmuh tikah khan an pekmi hna laksawng hi tlawm te lo. Aa lawm taktak. Vawleicung i cu bantuk i hmanthla thiam bik hei ti ko si ti hmanthla thiam bik Pulitzer Prize timi a rak hmuh tik hin aa lawm taktak. An hmuhmi phaisa cu le tam tuk. Kha khan a rak ruah manh lomi cu kha lio i chuahchan a herhmi te van i a bawhmi ngakchia pa te nun chuahchan kha a rak ruat manh ti lo. Laksawng a hmuh hnu ah kha nih khan a nun a khuai tuk i nun a huam ti lonak kong kha mah mi pa lila nih khan a rak chim ṭhan. Minung hi kha bantuk kan si caan kha a tam taktak. Thil ṭhalo khi kan hmuh lungthin kekkuai in hi mi pa hi hi mi nu hi chuahchanh a herh timi kan hmuhmi hi ka fapa hi hi ka fanu hi chuahchanh a herh ko timi kan hmuhmi Khrihfabu chungah miphun chungah chuahchanh a herh timi kan hmuhmi hna khi an tam taktak. Sihmanhsehlaw kan i tinhmi kan i tinhmi te nih khin a rak kan donh i kan i tinhmi kha thil ṭha zong a va si ko hnga. Sihmanhsehlaw chuahchanh a herh tukmi hihi Pathian duhnak a si ko, Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kan hngalh lo kar ah hin kan tlolhmi thil ṭha tam tuk hi an um. Cucu nifatin kan nunnak kan tonmi hna kha an si. Cu ruangah kha bantukin nifa kan nunnak ah hin Pathian duhnak hi pumpak cio in hin Pathian pennak chungah a nungmi hna nih Pathian duhnak hi pumpak cio hin hngalh khawh a si ko lo maw timi te khi tuzan hin a thar in rat ṭhan hna usih. Pathian duhnak hi hngalh khawh a si maw? Mathai thawngṭha dal ruk caang 30 le caang thumnak ah kan zah tukmi kha si zah buin kan dihlak te vun chim ta hna hmanh usih. Tuah hna seh. Amen. Nan thiam taktak si. Atu hi ka voikhatnak Khrihfabu pi hi ti sawm hi a si. Kei hi nubu group ka si tikah khan nubu nih sawm timi tete khi cu Bawipa nih a ka zaangfah i ka rak tong ve an ka ser an ka sawm. Khrihfabu i sawm timi khi atu hi ka voikhatnak si. I Khrih rua ka ti. Khrihfabu lakhruak bak i Bible a zahmi cu ka voikhatnak si ve tik nan mah hi voikhatnak bak nan si ve. Nan thiam taktak. I zeidang vialte nak biapi deuh a timi te hmanh ah khin ti Lai holh ah khan a biapi deuh a hei ti tikah khin zei kan ti hnga a fak tuk lo kan ti lai cu Mirang Bible ahcun seek first pakhatnak ah kawl u ti kha si ko. Seek first his kingdom and his righteousness. Pakhatnak ah chia u ti bak kha si ko. Zeidang vialte nak ah biapi deuh chia zong kha si lo. Pakhatnak bak ah chia u ti. Cucu zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha pakhatnak ah chia u ti a si tikah zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi cu pakhatnak chiah cu zeitin kan hngalh lo ahcun zeitin pakhatnak kan chiah khawh lai ti kha a va si ṭhan. Cucaah Pathian duhnak hi pumpak nih hngalh khawh a si maw? Pakhatnak ah chia u a kan timi cu zeidah a si ti kha fiang cikcek i hngalh kha a hau ve. A si ahcun zeitindah kan hngalh khawh lai? Nifatin kan nunnak ah zumtu kan si tikah Khrihfa kan rak si tikah Pathian cu kan hngalh. Pathian um ti kha kan hngalh, Pathian kha kan zumh. Zei thil kan tuah hmanh ah khan Pathian duhnak a si hnga maw ti te kha cu kan ruat. Kan ruat chih lengmang mi te khi a si ko. Ah Pathian duhnak a si hnga ma ti khi tiang te khi cu kan vun ruah. I khi pin khi atu ah kan chairman nih Sia Thawm nih a chim bantukin minung cu khua ruat miphun kan si cu. Makha kha ah kei cu Pathian duhnak si hnga ma ti ka ruat ko ti men khin kan i lunghmuih i kan i za. I a pingpang kan su dih cang. Makhi tiang te lawng khi kan rak si. Caan tampi ahcun minung cu khua ruat miphun kan si caah kan vun ruah tak te lawng khi si. I pintit pa khua atu ramṭha pawl ah hin te ramṭha pawl ah hin thongkhat zariat hrawng khan seh an rak ser ciammam hna i khua an ruat an ruat an ruat i seh hi an rak ser hna i khuaruahhar bak khan seh kha an rak ser hna. Minung zakhat nih chunitlak an ṭuanmi te hna kha kha an sermi seh nih khan minute 5 rak ṭuan dih. Khuaruahhar in ma cucu industrial revolution an ti. Revolution pi khi a rak chuak. Makhat chan ah khan minung kha khuaruah chan kha rak si. Cu lio chan i a rak chuak ve mi pintit pa pakhat philosopher an timi nih Rene Descartes an timi pa nih hin khua ka ruah caah hin minung ka si. Khua na ruah lo ahcun minung na si lo timi chan bak kha a rak si. I minung cu khuaruatmi cu kan si taktak cu Pathian nih a rak kan sernak ah sermi kan sinak te zong hi amak tuk a sunglawi tuk i thaizing ah kan rak i ruah ṭhan hna lai ti chun i tlak deuh caan kan ngeih caah khua a ruatmi ka si. I think, therefore I am. Khua ka ruahmi te hi ka simi kha si ko, na ruahmi te khan si ko timi te khi an rak i kalpi i a phunphun khan an rak i zuam hna. Khua kha an rak ruat hna. Khua kha kan ruat ve ko, khua kha kan ruat. Zumtu nih cun Pathian duhnak theih kan duh tuk tikah khin zeitete dah kan rak tuah tawn? Kan nih kan ngakchiat lio i mu kan pi le kan pu hna, kan nu le kan pa carel an rak thiam lo cu, mi tampi carel an thiam lo. Bible ca te khi an kau i ma cucu mi an relter hna. Tahchunhnak ah thil pakhat tuah an duh, thil pakhat an duah a tuah an duh tikah Bible ca te kha an i hunh i ma kha khan ma hi hi a ṭha hnga ma ṭha lo tiah tikhin an kau i an sawh. An sawhnak hmun te kha mi an relter hna. An duh ning a si lo ahcun an i relh lo i an ti an sawh ṭhan. An duh lo ning cun sawh ṭhan. Mah bantuk kha rak si Pathian duhnak an rak kawl ning khi. Mah kha fale kha relter rak si cu. Mi cheukhat nih zeidah kan tuah ve ṭhan ti si ahcun thlacam kan hal hna. Thla rak kan campiak timi te khi khakha thlacam pakhat le pakhat thazaang lak ṭi, thlacam ca i thla i campiak u timi i hawikomhnak chungah si loin khan khi mi rinh i thlacam hal khi, thla rak ka campiak, mi khi thlacam thiammi si, anih cu thla cammi nu si, thla cammi pa ti si, thlacam va hal, amah thlacam thengtheng timi te hoi hna khi rak ngeih a si. Kha bantuk kha Pathian pennak chung i a nungmi hna nun a rak si le si lo kha kan van zoh ṭi tuah hna lai. Mi cheukhat cu Rangoon ah hin kan rak um i Kawlram ah khin bedi in a hawmi khi kutlam a zohmi ti bantuk, macun chuahni te khi an kan hal i na chuahni cu bantuk a si ca cu bantuk chim timi khi, khi bantuk khi mi tampi an um. Kha bantuk hoi hna khan biahal khi a va si. Mi hi kan tuah dingmi hi kha atutan cu Mizoram ah kan kal lai, vak zuar ding kan si, Pathian duhnak si maw si lo ti kutlam va i zoh ti bantuk, thingkung tang ummi kha bedin ho mu, fortune teller an ti hna, fortune teller kha van chia ma ka si, van tha timi va hal, mak kha bantuk halnak te hna khan Pathian duhnak kha kan rak kawl ko. Kha bantuk khan zumtu kan rak si hna, Khrihfa kan rak si ko hna. Kha bantuk tete kha an si. Hihi ka caah Pathian duhnak a si rua lo timi bedin kan halnak in siseh, Bible ca kan sawhnak in a va si ah mu, thlacamtu nih thla an kan campiaknak a va si ah, kan mangchiatnak kan mangṭhatnak in a si ah, hi cu Pathian duhnak a si rua lo ti kan ruahmi lung a ṭawm nawn i kan ummi thil te khi cu vai tuah zong khi kan i nuam ve bak lo, nunsia zong khi a rem ve bak lo. Asinatein thil sining nih a vun kan nam tikah cun tuah chih le pah chih le kal chih kha cu a rak si ve ṭhiamṭhiam ko. Hi bantukin zumtu kan nunnak ah hin Bawipa Pathian nih a kan penmi kan si, a kan ukmi kan si. Cu a pennak cu va kawl awk khi kan chung hrim ah a chiah cangmi nun nunpimi kan si ko bu ah nun serem lo i kan umnak ah hin zeitindah zumtu nih hin Pathian duhnak hi kan hngalh lai, kan kawl lai timi kong ah lungtawi tuk in, lungtawi tuk in, cun khi magic bantukin kan fale theih khawh awk cun magic bantukin maw, mithleh bantukin hei ti bantuk kha, mahi cu mati ka chim ahcun a si ko lai hei ti bantuk. 1990 hrawng ah hin ramdang kal hi rak duh tuk cio a si. Ramdang kal hi rak duh tuk cio a si. Singapore kal timi hi cu mi vialte chunmang bak hi a si ko. Kha tahchunhnak ah Singapore kal ka duh, Singapore kal, Singapore kal ka duh, Singapore kal hi Pathian duhnak si ma si lo. Salm 23 hi nikhat ah ui 50 ka rel lai i Bawipa Singapore visa rak ka pe hei ti bantuk. Kha bantuk khan Pathian duhnak kawl kha a rak um. Atu zongah nanmah chung zongah hin Khi kan kanmah kan tu kanmah chan ah mu ka chim duhmi cu atu America kan phak hnu hi CCC Khrihfabu chung i kan um hnu zong ah hin Bawipa hi kong ah hin cu ka lungre a thei tuk ka fanu ka fapa kong ah ka lungre thei tuk chun i tlak zan khuadei rawl ka ul lai hallelujah voi zakhat ka chim lai Bawipa hi chungin ka luatter ti bantuk magic bantukin mu Pathian duhnak kawl i khi vei phiat lan in Pathian duhnak kawlmi zumtu hi nihin ni hmanh ah hin hmuh kha kan rak si rih. Cu ruangah kan hram kha a si ti lo, hram a tla ti lo. Kum khat, kum hnih, kum thum, kum hra kan kal kho ti lo. Kha bantuk vialte a si ruangah Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi thlacamnak te, Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi kha nikhat nikhat vancung khua i ummi kan pa, kan pa, kan pa ti khawhnak nawl te hi Bawi Jesuh Khrih thawng in kan rak hmuhmi si cu. Kha van siangpahrang kha a fapa bak kha a run thlah i fa sinak kha a zumtu kha a kan hrawmh i fa sinak te kha a rak kan hrawmh. Bawi Jesuh Khrih nih hin a thi a thawh ṭhan hnu ah hin ka pa le nan pa a zultu kha rak ti cang hna. Pa sinak a rak kan hrawmhmi thla nan cam tikah vancung khuaumi kan pa na min thiang cu upat si ko seh na pennak rung tlung ko seh vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah tuah si ve ko seh ti hi nan rak hal lai timi kha nifatin i hal awkah a rak kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah cun cu a duhnak cu thil har a si lo, hngalh khawh ve mi a si ko. Bawi Jesuh Khrih hi a pa kannih a thurhnawm tukmi hna zong a thisen in a kan tlanh i a kan khamh i a thihnak ah khan kan mihlun kha a thihpi i nun thar i a thawh ṭhannak khan nun thar in a kan thawhpimi Khrih chung i a nungmi hna caah Pathian duhnak hngalh khawh a si ve. Bawi Jesuh Khrih nih hin pa duhnak loin zeihmanh ka rak tuah lo bantuk khan nannih zong hi pa duhnak loin zeihmanh tuah hna hlah seh ti kha rak kan duh. Cu ruangah hi a duhnak kong hi a hmasa bik i a rak kan cawnpiakmi kha a si. Zeidang vialte nakin pakhatnak bik ah cu a duhnak cu cu a duhnak cu seek first kawl ko u ti kawl ko u strive timi hmanh khi a si fakpi kawl khi kha kawl cu zeidah a si nan theih ko cu fak deuh in kawl a hau cu kawl deuh a hau mi te khi a si tha chuah te khi cu a rak hau tha chuah a hau caan pek a hau atu ah hin kan thlaumi thil hme te hmanh khi kan inn chung i kan thlaumi thil te hmanh khi kan kawl tikah khin zeitindah kan kawl caan te khi kan pek a hau mei te khi kan ceuh a hau khakha kawl cu si khi ti men khin i her i caan tampi ah hin Laura pa nih hin thil hi a kawl i a hmu bak lo na kawl ṭung lo ka ti anih nih le ka kawl ko ti si ve ziah kawl timi cu khi bih deuh kau deuh a hau cu tikhin cun na hmu lai lo pa thil kawl cu makha si vun zoh ṭhan hnu nan nan pa le cio khi thil an kawl ah khin tikhin an kawl i an i her i an hmu bak lo Ma cucu kei nih ka vun kawl i ka hmuh kha. Kawl taktak le kawl sawsawh aa dannak mu. Makha si kawl timi te ah khin cun khi kau te zong khi a hau, ṭhial te zong khi a hau i makhi te kha thazaang vun chuah deuhmi te, caan te zong vun pek deuhmi te kha kawl cu a si tikah na kawlmi te cu hmuh kha a si fawn. Kawlmi te cu hmuh a si. Cucaah cun Kawl timi te kha seek, Kawl hmasa u timi te kha a rak kan fial. Seek first his kingdom and his righteousness. A rak kan timi kha Pathian duhnak ti kan kawl tikah hin kan i palh tawnmi thil minung nih tampi a um i tuan deuh i kan chimmi zong kha a huappi in cucu Laimi sining in ka hei chimmi mu Laimi sining in cucu kan rak tonmi kha a si ko. A huappi kan rak tonmi nihin ah hin kan fale nih kan fale nih hmailei kong ah nan cacawnnak kong ah nan nupi ṭhit kong ah nan pasal ngeih kong ah hmailei kong hmailei nan nunnak kong ah Pathian duhnak kan kawl tikah hin nifatin i kan nunnak ah Pathian duhnak kan kawl tikah hin kan i palh tawnmi thil tete an um i cucu zeidah a si? Hiti kan zoh sin khin lang dih seh hmu dih seh timi khi i palh si. Ca nan cawn tik i khi college nan kai si cun curriculum an in pekmi hna maw tu thla hi cawn ding hmai thla hi cawn ding tukum chungah hi cawn ding timi khi makhi an in pekmi hna lesson plan bantuk khi Khi bantukin hmu dih u si ti khi kan duh. Makha kha Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiak ning si lo. Kan i palh tawnmi cu Pathian rian ṭuan lawnglawng hi Pathian duhnak a si ti khi kan ruat tawn. Pathian rian ṭuan lawnglawng hi Pathian duhnak a si ti khi kan ruat tawn. I Pathian rian ti hi atu zong kha hika hin ka maw a vang he kan rak ra ti. Pathian rian ti khua ka ruat tawn. Pathian rian kan hei ti tikah khin holh holh khi a si. Lai holh in Pathian rian kan hei ti cu maw ka hin zei kan ti lai, Mirang holh in zei ti nan ti ce? God's job an ti bak lo cu. God's job an ti bak lo cu mu. Khi Lai holh i kan hei chim ah khin Pathian rian tiah khan kan hei chim i si ko cu ti. Pathian Pathian rian hi a um um lo ti hi vun ruat ta hmanh u. Maw Pathian rian timi khi Pathian rian ṭuan kan vun ti ti khin okay, muisam pakhat khi kan suai cang. Muisam pakhat khi kan suai cang i pastor lawnglawng ti bantuk, evangelist lawnglawng ti bantuk, Bible siang ṭuan lawnglawng hei ti bantuk hin Pathian rian ṭuan lawnglawng khi Pathian duhnak a si ti. Na ṭuan hrimhrim lai, na tuah hrimhrim lai timi khin kan vun ti tikah khin a bi taktak. Mah khakha mah lawnglawng cu Pathian duhnak si ti phun khin kan i palh, kan rak i palh. A kau tukmi kan umnak hmun kip ah Pathian rian a rak sinak, chungkhar kip ah Pathian rian a rak sinak, kan pawngkam kan luhchuah atu in na riannak company Pathian rian a rak sinak fiang taktak in a rak kan cawnpiak ko. Paul zong nih a kan cawnpiak ko, hmun zakip ah a kan cawnpiak ko mi kha kan tlolh tawn. A chel ah khin kan tlolh i makha bi tuk in khin Pathian rian lawng hi Pathian duhnak timi khin kan bitter tawn. Tikah khin thil dang khi a hme tukmi ah kan rel ṭheo. A hme tukmi ah kan rel tawn. A hme tukmi ah kan rel. Tahchunhnak ah supermarket ah kan kal i miṭhalo pa pakhat nih ningcang lopi thil a hrawhmi hoi hna khi nang nih na vun char na vun fimmi te kha bantuk thil te na tuahmi te zong khi rian ṭha a sinak te kha Pathian duhmi okay atu cu Pathian rian ti si lo khan Pathian duhnak tu kha va si lai mu. Pathian rian ti si lo khan Pathian duhnak ti tu i luhpi kha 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 Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan duhpiakmi cu si. Ka vun nolh ṭhan lai. Pathian rian ti kha si ti loin Pathian duhnak timi ah khan Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan duhpiak. Cucu kan i palh tawnmi kha a si. Cun Pathian rian hi mino nih kan no lio ah kan rak i palhmi cu tar le upat hnu lawngah Pathian duhnak hngalh khawh a si ti phun khin tar hnu i tuahmi, tar hnu i ṭuanmi kei zong hi ka rak si ve bak. Ka rak si ve bak. Bible siang ka kai bu te hin nu bu pumh hei ti zongah khin nu bu ka si rih lo hei ti phun khin ka rak um. Ka phe ka sei zei ruangah ka rak fian lo tikah khan rak fiannak timi zong hi fiannak timi hi kha Peter rak i fiang. Peter rak i fiang i Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah rak ti? Peter hihi nangmah naa fian khawhmi phun a si lo ee ti. Cunglei in fiantermi lawnglawng kha fian. Cunglei in Pathian Thiang Thlarau nih fianter lo ah hin cun Bible siang kai zong ah hin fian khawh a rak si bak lo. Cawn len zong ah hin fian khawh hi a rak si bak lo. Cu ruangah a phunphun khan mah le fian ning cio, sining cio khan rak i lak cio kha si ko. I Pathian duhnak hi, Pathian duhnak tuah hi tar hnu lawng ah tuah hei ti bantuk, nutung si hnu lawng ah tuah hei ti bantuk phun khin ka rak i fian caan bak rak um ve. Ka phet ka sei pum an ka sawm zong hin ka rak duh lo. Hakha ka rak tlung. Hakha ka rak tlung i Bible sianginn kum sarih ka kai dih hnu si. Cu ahcun Hakha khuahlun Tipil Khrihfabu in khin Reverend James Biak Peng le ka pu Sang Hram pa hi an Khrihfabu upa si. CCC ka umnak sianginn te khin an rak leng. An rak leng i ah Bible siang te na di i na rak tlung i kan i lawm tuk kan fa na si si. Cu lio chan ahcun vei Hakha Thar Baptist Church ti kha si rih lo, Hakha Khuahlun Baptist Church timi kha rak si mu. Hakha Khuahlun Tipil Khrihfabu in hin pastor min kan in halpiak lai, kan pastor na si lai tiah zingkhat ah an rak leng. Ka tha bak hi a ka theu hi. Ka ṭang hi a tor tuk ning hi. Ka si kho bak lai lo ka rak ti hna cu. Ka rak al hna. A vui khatnak tlangval cakuat ka hmuh lio nak ka ṭang tor deuh. Hiti bak khin aa bua ko. Ka lau tuk ka duh bak lo. Ka pastor ṭuan ding kaa timhmi si lo ka rak ti hna. Siangkai ka thawk te hin cawnpiaktu timi khi ka rak i tinhmi si ka cawnmi tete zong hi cawnpiak lei si pastor ṭuan hi ka rak i timhmi si lo cahan ka ṭuan lai lo a si lo na ṭuan lai lo tu cu a min kha kan in halpiak lai ti kha si ko a min halpiak kha si lai zeitin dah si a min halpiak ning tu an vun ka chim cami puai te hna phit ṭhan si ṭial te hna si tikah khan ka huam bak ti lo ka al bak hna kal bak hna ah ka umnak hi aa hlat tuk i a pum zong ka rak i pum kho lai lo hi ti tiang khan ka rak ti hna ma cu lio cun thlanglei pi ah khan kan i pum kan i pum ti khin ka umnak in cun meng thum cu aa hlat tak a si ko a pum zong na pum le lo an ka ti rih hi an bonus a that ning hi maw asinain kan in hal piak lai an ti ti khan ah ka ti ka thinlung te khan Bawipa nih khan a rak zaangfah ve i ka bantuk i al a al tukmi lungthin kha a rak nem tar ṭhan tikah khan aw a si ko bum zong pum a herh theng lo CCC zong ah ka han full time ka hei um ko ding a min te lawng si ding pastor ṭuan lo ding ah khan cun aw a ṭha ko ti kha bia ka rak leh hna cun thla an ka campiak thluachuah an ka halpiak an rak ṭin Kha bantuk khan keimah zong nih khan Pathian rian khi matite lawng khin ka rak i fiang. Bible siang nih cachimh timi lawng khan ka rak i fiang ko. Kha bantuk ṭemṭawnnak chungah khan ka rak um. Zeitluk mi zaangfak dah ka si timi khi nihin ni ka vun cuanh ṭhan ti khin ka vun i hmu ṭhan. An ka sawm, an ka fial, kaa tim, rian tlamtlinnak ding khan cucu kaa tim ve. I pastor lak timi zong hi a rak fawi bak lo. A rak fawi bak lo i chikkhat te cu ka thin hoi hna hi a rak tawi. Chikkhat te cu ka thin te hna khi a rak tawi. Makha zumhnak hrampi kha ṭial ṭhan si, tap hlei nga hrawng. Mah kha ṭial ṭhan si, makha kha HBA ah khin va ap si. Va ap a si, makha an kan rel piak hnu khan interview tuah ṭhan si. Interview tuah ṭhan si, makha kha an lung a tlin hnu lawngah khan kum thum vui khat an tuahmi CACC nih kum thum vui khat an tuahmi civui ah khin pastor min te kha pek si. Matite a si ti khan rian a rak tam ngai a tawinak cun. Zei herh ma ti phun khin maw ka lungthli te khin ka rak um ko. Khat tluk bi te khan Pathian rian kha keimah hmanh nih khan ka rak ruah. Cu ruangah Pathian rian timi ti lawng an ti Pathian duhnak timi fian loin Pathian rian timi lawng khan cun al bak kha rak si. Upat hnupi lawng ah hngalh khawhmi phun ti bantuk khin a bi tuk i rak ruah khawh kha a si. Bible chung zong ah hin kan rel ko hna nak hin fian khawh a rak si lo. Joseph nih a no lio tein Pathian duhnak hngalh khawh timi zong khi rak fian khawh khi a si hlei lo. Kan rel ko bupi khin rak fian khawh khi a si bak lo. Cunglei in Khrih Thlarau nih fianter lo ahcun fian a si lo e timi kha rak fian khawh bak khi a si lo. Jesuh Khrih zong cu a no lio tein Pathian duhnak hngalh timi zong kha rak i fian khawh bak khi a si lo. Upat hnupi rumro bak khin rak ruah a si ko i hiti a ti lawng ah khan rak khumh kha a si. Cucu kan i palh tawnmi cun chan tampi ah kan i palh rihmi cu Pathian duhnak hi ceunak pi chung lawng ah khin ceunak pi chung cun thil khuaruahhar lawng khin Pathian duhnak hi hngalh a si ti phun khin kan ruah. Cucu kan i palh. Khuaruahhar tukmi thilpi khin Bawipa nih a duhnak he a kan cawnpiak lo. Khat tluk i a liannganmi a pennak zong kha tahchunhnak tete, thlaici hmete tahchunhnak sur te khan nifatin i an nunnak i an tonmi thil te khan a rak cawnpiak ko hna. Khi bantuk hi a rak si. Makha kha kan tlolh i khuaruahhar tuk khin ceunak pi chung in khuaruahhar pi khin khi bantuk khin hngalh a si rua ti kan ruah caan te le kan i palh caan te khi um. Cucu Biakam Hlun chungah kan vun relmi te hmunkhat ah hin hmunkhat ah siangpahrang chungah prophet pakhat a rak um i cu prophet cu siangpahrang kut in a rak zammi kha a si. Anih zong nih khan Pathian aw theih kha a duh tuk ve, Pathian duhnak kha hngalh kha a duh tuk ve i cu ah cun zeitindah a rak hngalh timi te kha kei zong hi hi bia te nih hin ka nunnak ah a rak ka cawnpiak. A rak ka cawnpiak tikah hin ya chunglei in pei a rak si ko hi timi kha ka rak i fiannak Bible caang te a si tikah nihin ah aa kai kawh lomi pi zong kha a si ko nain vun char in rel ta ka duh i siangpahrang Ukhatnak, siangpahrang ukhatnak dal 19 cang 12 nak te kha si. Siangpahrang ukhatnak dal 19 chung cang 12 nak a si. I Ahab kutin siangpahrang Ahab kutin a rak tlimi pa prophet Elijah timi pa a rak um i cu nih cun Bawipa nih lihnin Bawipa cu lihnin chung zongah cun a um lo. Lihnin a dih cun mei a hung chuak, lihnin pi chung zong cun Bawipa kha rak um lo. Mei a hung chuak i cu mei chung pi zong cun um lo. Cu mei a dih cun aw ṭhia te aw din te a hung chuak a ti. Cun Elijah nih a theih tikah a puan in a hmai kha aa huh i a va chuak i lungkua luhnak ah cun a dir. Cun zohhmanh, aw pakhat a sinah a ra i, Elijah, hika ah hin zeidah na tuah? Tiah a ti. Anih nih, Bawipa, ralkapbu Pathian, nangmah, nangmah lawnglawng hi kan ṭanh zungzal timi an i chawnhnak te kha kan hmuh. Bawipa he kan i chawnhnak, Bawipa duhnak kan hngalhnak, Bawipa he kan i tonnak hi khuaruahhar tuk lawnglawng ah khin a si ti kan ruahmi khi minung nih kan i palh tawnmi khi a si. Kan i palh tawnmi a si. Kan bawh, kan bawh i kan bawh lo ning pi khin Pathian duhnak cu nan chungah pei um cu timi te kha a pennak cu nan chungah um cu nan chunglei khan a chuah a chuakmi thil a si tinak te khi hika hmun in kan kan hmuhnak hmun khat kha a si. Thil pipa tuk pipi lawngah khin Pathian duhnak a lang lo. Zei kan ruah man lomi te, kan rel lomi tete, kan innchungkhar tete, kan mah nunnak chung tete in khan Pathian duhnak hi Pathian duhnak hi aa phuang ko ti kha tuzan ah hin a thar in vun ruat ṭi ṭhan ko hna u si tiah ka vun i phorhmi te kha a si. Pathian duhnak hngalh khawhnak lam hi a um ko, a um ko, a lam tampi a um. Lam tampi a um i cucu minung kan nunnak ah khual kan tlawnnak ah hin lam tampi um bantuk hi si ko. Hika hmun i rak phanmi hi vanlawng cit bu i rak phanmi kan um. Malaysia motor in kan ra, a cheukhat ke in kan rak tli hna, a cheukhat ti khan tilawng in ti a phunphun i kan rat hna bantuk khi a si ko. Minung khual kan tlawnnak ah kan hmanmi thil a tampi liangluang bantuk hin kan nunnak ah hin kan nun lamthluan ah hin Pathian duhnak hngalh khawhnak thluachuah hi tampi hi Bawipa nih a kan pek. Cucu minung nih kawl i thazaang vun chuah deuh i caan pek deuh i i pumpek deuh i a hlei khun te vun tuah a herhmi tete kha cu an rak si ve. Hiti ka ti tikah cucu thil har tuk a si ma thil har tuk a si ṭung kan huam ṭung lo timi khi rian kha a va si lo ka timi kha si. Rian kha a va si lo, a duhnak kawl te tu kha a va si. A duhnak kawl te tu kha a va si. Cucu khoika in dah kan hmuh bik? Pakhatnak ah Pathian bia kan hmuh bik. Pathian bia in a duhnak cu kan hngalh khawh bik. Kan rel tik belte ah hin nunnak hi rel kha a rak hau. Siavan ram uk cawnpiaknak hi ka ngai tawn i kan sin zong hi a rak phan i a rak kan tlawng i Pathian bia hi ka nunnak dihlak, ka thazaang dihlak, ka ruahnak dihlak, ka sining dihlak in ka rel ti. Ah, ka ti ka ngaih i ka khuaruahhar. Oh, kei nih tukum chungah Bible cauk ka rel dih ka timi ah khin oh ni khat ah hi khi zat ka rel lai, tukum chungah ka rel dih ka timi ah khin ka nunnak dihlak in, ka ruahnak dihlak in, ka thazaang dihlak in, ka sining dihlak in Bawipa kan dawt ka rel timi khi ka ngaih bal ṭung lo timi nun te khi ka vun i check ṭhan tikah Pathian bia kan rel tikah khin nunnak dihlak i rel timi khi ma khi khi a rak herh. Tuanbia rel phun in na rel a si cu na ca hin tuanbia zong a si ko lai Pathian bia mu. Cun zulh awk ti phun in na rel hoi hna khin cun an har taktak lai i rel khin na zuam ti lai lo. Na ngol ko lai. Na nunnak ca te na rel ahcun aan thawt lai. Cucu cu Pathian bia chungah cun Pathian duhnak cu hngalh khawh kha a si bik. Hngalh khawh a si bik. Pathian bia a nung i a ṭhawng timi hi kan ngakchiat tein maw Khrihfa simi nih kan theih i a nung i a ṭhawnnak hi Pathian bia a reltu hna nih hin hngalh a si. Nunnak in a reltu hna nih. Zeitluk cauk ṭha hmanh khi zeitluk i cauk ṭhami vawlei cungah an zuar bikmi cauk an um hna hi mu best seller an timi cauk pawl khi na rel lai na duh tuk le na rel ṭhan lai vui hnih vui thum va rel vui li aa khat peng aa khat peng lai message dang khi an pe lai lo Aa khat peng. Sihmanhsehlaw Pathian bia a nungmi hi na nunnak in na rel a si ahcun aa khat komi te nih khin thawngṭha dang khi an pek peng. Thil ṭha dang te khi an pek peng. Message dang te khi an pek peng ko lai. Cucu Pathian bia a nunnak cu si. Cu a nungmi Pathian bia chungah cun Pathian duhnak um. Pathian bia kanmah i rel ve lo bak in khan cun Pathian duhnak hi hngalh khawh a si lo dakaw timi te khi chim ka duhmi si ko. Tuchan ah hin Pathian bia kha a si ko a phunphun in thlah cio kha si ko cu ti atu lio chan ahcun cell phone te zong han kan rel ko hna cun kan kut cung kan i putmi tete zong han kan he rel ko hna i ti kan hei luat kan cucu Pathian bia rel a si lo maw timi khi nihin ah hin hal awk um ngai hal awk um ngai kan i manh lo tu kha rian ah i bantukin kan rel mi timi ah khin nangmah nih khan va hneksak ko hmanh kha bantuk ṭhep cung in na relmi cell phone cung in na relmi kalpah hnor in na relmi ah khin ti zei bantuk thazaang na na lak i inn ah hika hmun te ah hin ti na ṭhut i caan pek tein Bible cauk te naa lak i naa rin i naa ṭial i na relmi ah khin zei zawn ah dah thazaang na hmuh deuh timi kha nangmah te na teh ve in hngalh dingmi kha si. Kei nih cucu a ṭha lo khikhi a ṭha lo ti awk kha kha bantuk tinak nawl zong kha ka ngei ve lo i nanmah cio te kanmah cio te i va teh a haumi thil phun khi a si. Pathian bia a um. Cun a cangmi thil a cangmi thil hin Pathian duhnak hi hngal khawh a si ko. Caan tampi ahcun kan duhnak nih a kan tei tuk tikah khin kan i koih dih. A koih bak hin kan i koih. Hihi cu a tlamtling lo hi kan ti zongah khin pah chih pah chih pah chih i ti ah Pathian duhnak a si lo hi ta hi zawn ah hin pei a ka kham cang ko hi timi kha si loin kan lung kan i khawn i kan pah chih kan pah chih tikah cun Pathian duhnak te kha kan vun hngalh hnikmi khan kan i pelh cang i kan tlau thluahmah. Cu ruang cun thil a cangmi tete ah khin lungtler hnavar ngei te i zoh ah khin Pathian duhnak hi hngalh khawh a si ko. Cucu Bawipa nih hin chunmang zong ah kan pek khawh ko i zanmang zong ah kan pek khawh. Cun a cangmi thil zong khin a kan hmuhsak khawh ko. Voihnih, voithum, voili kan tuah i Kawl nih pei ya i zuam ahcun a si khawh ko ṭung cu zai phaya daung phiat lai le an ti ko ṭung i zuam ahcun Pathian zong pei si khawh a si ko cu an ti ko ṭung Kawl nih ti phun vun i tlaih he chih pah chihmi nun kha zumtu nun kha rak si lo a cangmi thil te zoh khan aw hi cu Pathian duhnak pei a si lo hi ti Bawipa hmai ah kun i khuk i bil i a duhnak te hal ah khan chunglei nunnak i biaceihtu te nan chungah biaceihtu thiang thlarau ti daihnak aan petu hna kha bantuk biaceihtu nih khan daihnak a kan pekmi te kha tonmi thil cung hin Pathian duhnak hngalh khawh kha a si ko. Tampi chim awk um ko. Nungak tlangval kan sinak ah mu a phunphun in hi Pathian duhnak a si maw si lo ti khi hngalh khawh a rak si ko dawkaw ti kha chim ka duhmi si. Khua pakhat ah mino hna nih ah siama Pathian samhri sih timi Pathian duhnak timi hi um ma innchungkhar sernak hin an ka ti. A um bak ka ti hna. A um Pathian duhnak a um Pathian samhri sih um ti si. Ah cu Reverend Macu nih cun tahchunnak ah Reverend Sang Hre hei hlan chung ko ning. Reverend Sang Hre nih cun Pathian duhnak Pathian samhri sih timi hi um lo kan ti ṭung ti ah an nih pawl theih khawh phun si lo ka ti bak ka ti ngam bak theih khawh phun si lo a um Pathian samhri sih Pathian duhnak te timi khi a um kei cu ka chim ngam ko Pathian duhnak hi um chungkhar kan sernak zong ah hin cun atu i ka van chimmi Thiang Thlarau nih kan chungah bia a kan ruah i bia a kan ceih i daihnak a kan pekmi te a fehtermi te hnangamnak kan ngeih khawhmi khi ahohmanh nih lakpiak khawh lomi phun hnangamnak khi a si. Cu cu ahcun Pathian duhnak kha hngalh khawh a si. Midang ruahnak cheuhmi zong khin Pathian duhnak hngalh khawh a si. Midang ka ti tikah khan ah anih cu ka nu a si ka pa a si timi lawng khi a rak si lo. Anih cu ka pastor a si ka sia a si timi lawng zong khan a rak si lo. Thla na cam ve mi chung le a duhnak na halmi chungah khan a rak hmanmi hna minung khi an um ko lai. Zeihmanh in na rel lomi na ruah lomi chung zong khin na ruah lomi thil te kha a rak chuak lai. I cu chung cun midang chungin Solomon siangpahrang pa nih ruahnak hal ruahnak hal timi hi tampi a rak chim kha. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah a rak i palh ve kha nan theih. Solomon siangpahrang pa nih hin ruahnak cheuh a duh lomi cu timi khi tam tuk a chim nain ruahnak an rak cheuh i a rak cawnmi chung khan a rak chim vemi si cu. Nikum i CBC USA nu le hna nih an ka sawm zongah ka rak chim rua ka ti Solomon siangpahrang pa. Siangpahrang a si hnik cang ruahnak a hal hna i upa lungfim a pa hawi le nih ruahnak an cheuhmi cu rak la ti lo. Mino amah ṭhi rual a tha pawt chaling lungpuam ling pawl nih an rak pekmi kha ruahnak aa lak tikah zeitluk harnak dah rak ton timi kha mah kha a rak theihmi pa nih ruahnak hal hi ruahnak hal hi timi khi sampar mi hna sinah fimnak um timi kha tampi a chim. Cu ruangah ruahnak hal hi kei cu ṭha tuk hin ka hmuh ve. Nungak tlangval nan ngeih nan thimnak kong zong a si hawikom thimnak a si sianginn thimnak kong rian ti a phunphun hin ruahnak i hal ruahnak i pek thlacam ṭi timi chungah hin Pathian duhnak hngalh khawh a si ko timi te khi mah te khi vun chim ka duhmi si. Cun mah thinlung duhnak i thlehnak te khi maw mah thinlung duhnak i thlehnak te kha mah kha cu nangmah le nangmah cu naa hleng bak lo cu naa hleng lo. Tahchunhnak ah atu ah minung 99 zong nih a ṭha lo an hei ti ko hnga. Asinatein nangmah nih khan naa ap bak i na hal bak ve i naa pek tikah cun nangmah pakhat te lawng zong khi a phi khin a si ṭhiamṭhiam ko lai. Mi tampi duhnak thengtheng Khrihfabu khua kan khan tik zongah Pathian duhnak zeidah si timi ah khin mi tam deuh duhning tuchan hrimhrim ah hin cun ralrin a herhnak zawn te si ti ka hmuhmi democracy kha si cang. Democracy mizapi duhnak timi te khi mizapi duhnak pi zongah khin Pathian duhnak khi aa phuang hlei lo. Khakha Khrihfabu nih kan i ralrin a herhmi cu si. Innchungkhar nih kan i ralrin a herhmi si. Mizapi duhnak timi pi si loin khin Pathian duhnak hi nangmah na lungthin naa thlehmi te le na lungthin chungah Thiang Thlarau nih aan fianhmi te lungdaih hnangamnak aan pekmi timi te khan khi te zong hin theih khawh a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khuaruahhar thil lianngan zong khin hmuh khawh cu a si. Pathian duhnak hi khuaruahhar thil lianngan hin Pathian duhnak hmuh khawh a si. Cucu al awk ṭhalo Bible ah kan rel kan hmuh hmun tampi ah kan relmi kha an si. Khuaruahhar thil in a cangmi in Pathian duhnak hi hngalh khawh a si. Cu ruangah Pathian duhnak pakhatnak ah chia law zeidang vialte an chap hna lai timi a hlawk tukmi nun ah hin a nungmi kan si ding hi kan Bawipa nih Jesuh Khrih nih a kan duhpiak. Nunnak thar a kan petu kan Bawipa nih a kan duhpiak. Cu ruangah pakhatnak ah chia ko u. Cu Pathian duhnak cu mu hngalh khawh a si hi a bia chungin a cangmi thil tete in a kan cawnpiakmi thil vialte khan nunnak ah lungthin chung biaceihtu Thiang Thlarau fimchimhnak cawnpiaknak in Pathian duhnak hngalh khawh a si timi kha a rak kan cawnpiak. Nihin ni kan nunnak ah pakhatnak i chiah awk a simi te kha kan tlolh riangmang i pahnihnak, pathumnak, palinak, panganak pawl kha pakhatnak i kan va chiah tikah cun aa tlol dih cang i aa thawn dih cikcek. Cu ruangah minung nih kan nih cu kan van chia kan ti cang. Ah, kan nih chung cu kan van chia kan ti. Kan nih chung cu san kan tlai lo kan ti cang. Kan nih cu fanu fapa chimh kan thiam lo kan ti cang. Kannih cu fanu sual fapa sual kan ngei kan vanchia. A phunphun in vanchiat te hna kha kan i pu i chungkhar ah mah le mah kha heh chet kan i puh hna i ton lo awk a simi thil kha kan ton thluahmah hna i hi vawlei ah hin nun nuam loin nun sivang a nungmi zumtu tam tuk kan um. Khrihfabu chungah kha bantukin nun sivang a nungmi tam tuk kan ummi hi a kan siang lotu Bawipa a si. Cu ruangah nan chungah a pennak cu nan chungah um caah Pathian pennak chungah a nungmi zumtu, Pathian pennak chungah a nungmi Khrihfa innchungkhar si ko u timi thawngṭha kha thaizing zongah pe in kan i hrawm rih hna lai. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlaw kan chuah piak ko seh.